sünnib laul ja armastusest read. Aeg meid muudab, aeg meid loob. Ilma teie ta, ema ei saa head. Neid sõnu kuuldavale ma ei tooks. Nüüd tänan selle eest, mis olete teinud. On hindamatu olnud teie töö. Lapsepõlv on ammu mööda läinud, kuid kodumaja süda ikka lööb. Ema kallis, imeline naine, isa armas, hindan, austan sind. Vahel tundub lausa ebavaine, kui suur on süda põhjatude hing. Te lapsed suured käivad oma tee. Loome ise voorused ja vead. Siiski tunda saame ikka veel. Meid ootab kodu, seal alati on hea. Nüüd tänan selle eest, mis olete teinud. On hindamatu olnud teie töö. Lapsepõlv on ammu mööda läinud, kuid kodumaja süda ikka lööb. Ema kallis, imeline naine, isa armas, hindan, austan sind. Vahel tundub lausa ebavaine, kui suur on süda põhjatude hing ja kodutalu süda ikka lööb. Kallis ema, palju õnne sünnipäevaks ja sorry, et ei saa sinna sünnipäevast osa võtta. Praegu siin ajad on väga kiired ja tööd teeme ikka hästi palju tööd teeme. Ja kahjuks ei jõua sinna sünnipäeval tulla, aga proovime neid ikka siia saada. Proovime siis üks päev teid siia Austraaliasse saada ja tuli meile ikka külla. Et siin Austraalias on ilmad palju paremad ja me näitaks teile siin, kuidas Austraalias elu on ja praegu on pühapäev ja me võtame siin päikest ja Janar lubas küll pannkooki teha, aga siis vaatasime, et ilm on liiga hea selle pannkooki tegemiseks ja jätsime siis täna pannkooki tegemise vahele. Teeme ühed õlled sinipäeva puhul. Ja Janar tõi praegu külmad õlled alla ja muidu me tavaliselt ei joo enam. Me tavaliselt enam ei joo üldse. Tegelikult on hästi tublid. Ja, aga lihtsalt siis sünnipäeva puhul me võtame kaks õlle. Me väljas ei käi ka enam üldse ja võtame hästi rahulikult siin. Naudime ilma kogu aeg ja meil on siin praegu juba +30. Ja kohe varsti siis läheme ujuma ka basseini. Et mõned sukeldumised teeme ka sinu puhul. Kahju ja õhtsalt kahju. 45 ei saa olla seal. Aga teile ikka väga võimsad pidu. Loodame, et tuleb ikka väga maru pidu teile seal. Ja okei, tšau!